football Titi parja sari somli pasari na ngai thavele don ta ila Atletico Madrid le Chelsea tan te po lo khel to Felipe Luisian Brazil team Flamengo akai shroi thaleya champion no moi sho tak achoi pui to ni kha ma se tu naya anban tadai maya kum somlimi hi Flamengo a hian match som pali danzela champion no moi choi ang ni pha khopa hlotling ni ma sela campeonato carioca final match shroi thleng tura seriat fai te mewa achak pui nuwa aggregate phei chuan si som pakhat fai te me winan chaka ma se final anin pet kai nu darkar khat er or chau aliam tin club ho to lamin anban felder Felipe Luisian kumsang ni somni pali khan September thla a Flamengo hi akai shroi chana match za a kai shroin champion no moi pasari achoi pui match za atang hian tum samruk pathuma chak puya tum somni pakhat draw nei puin tum som paruk chau antlo mani Flamengo hian Felipe Luis kai shroina hnuaya lotlin na chuan tham an changa chuta tang chuan an mani anin dana po sang zualin churil ru mani inda sana anei ta ka chu Felipe Luisian atuarlet ani taber maya kumin sangni somni paruka Supercopa do Brasil le Recopa Sudamericana final match ha te atlom zoga an changa final match pahnia azona an tlom na hi club ho tulamin an ngai thiam lo hle tual chung lik sang bera season tran deuh chau bokin match thum an khela chak draw le tlom tum khat theu nain beise an la phak chia lo bok ma se carioca semi-final second leg match ha seriat fain achak puya ma se chu atok zo talawa club ho tulam hian an ngai dam thei talawa an ban ta ani Felipe Luis rual hian assistant coach le physical trainer te poin club an chwa san ve ngal Felipe Luis ka shroina hnuaya Flamengo hian season ni tluan po an hmanglo chungin Copa Libertadores South America khomol puya an Champions League a champion puya Brazila League sang ber Serie A no moite Copa do Brasil no moite Supercopa do Brasil no moite Campeonato Carioca le FIFA Challenger Cup baga FIFA Derby of the Americas Honors te achoi pui veka ama in Flamengo H level team under 17 le under 20 te league no moi achoi pui to bok Flamengo tan hin a tholok te lul nen hetimaya in ban chu tin Flamengo hian ando theilo hle mai tia soizui na po mu tur atam hle heti anin ban tak thut hian makti a hlowa achan anin zon siang nga lai chuta chuan thuleng pakhata tarlan danin Flamengo club president in Felipe Luis le Chelsea club nei tu blue coat te anin dor ni in asia chumi kara chuan Flamengo hian contract thar je pui tumin an dor thowa ma se Luisian achang lo rei deuh ni in tarlan a om ni thum chu ngot chana apelo ni te in tarlan ania ma se Chelsea nei tu te hian ang club pakhat jok Strasbourg and Turin Luisi an be sei ni in alang le tasia chuwang chuan Felipe Luisian Chelsea nei tu te dorna anar ni in soya oma ma se Flamengo club president hian rin om tok lova angai ani bera ngai theita thak lovin contract thar tu hnaya anzor chungin phasan tua angai te po ani mai thei an team hlotling taka kai shwe tu hi an ban takmakani hei hi thil om dan tak achan lian ber ani yemti ero ala chiang lova report then khata mu tur awma wangin kan soi kai ve mai ani ti kan shedon nia Premier League a hian match referee te chunga thunei tu match official te ho khom tu chu professional game match official anti PGMOL tia kan soi mai thin te hi an nia heta hian an ho tu pa ber an chief hi tunma a referee thin howat web hi ani an ni hian referee rem ngai te po an rem theya an thunei na asang hle an ni hna hian zual ko anom thin boka tunhaya po Tottenham hi an zual ko Tottenham hian an match khel then khata match referee thutlung na soi selin chu PGMOL hna hian ziakin an thlena chuta an thlen te chu North London Derby a Arsenal laka goli gol khata an tlom tuma second half a golo muani gol khung an pom sak lo kha an vuina langsar zingami ania gola pom sak sela 2-2 ni tura an sipur an su na tur gol poimo ani dona ma se an pom sak talawa Gabriel anam ti in fola an ngai sak Fulham an machon tuma Fulham player Harry Wilson an gola khung an pom sak kha an hriat thiam lo thu an thlen tel boka kha gol lu theina tura bil ta ba khan Fulham striker Raul Jimenez khan Tottenham defender Draguisin kha anam ngeya Colomwani kha Gabriel laka afola ni si chuan Raul Jimenez po hi Draguisin laka hian fol ngei turani anti
PGMOL lam hian he thu bua sei lai thleng hian Tottenham ina ziaka thu an thlen hi an la chang let lova engtin tak shilfia don ni mo Kolo Muani khan gola khungdon khan Gabriel kha anama a fall antia Fulham nen anin ma chonchum khan Raul Jimenez hian Raguisin kha namma sela a fall antile si lova helai takhi Tottenham hian hrethiam lovin na antihlea thunei tu sanga hian an thlen ta ani Brazil forward Rodrigo hian akhupa liamna tak tuarin ACL liam aneya chuwangin kumsamni pangami Real Madrid tana khelmek hian kumina anram Brazil tan FIFA World Cup a khel theidon talova akhup dinglam liam hi achol reipui atul don thataka in khele theitura damwar tur chuan hun amamo tamdona thlasari tal chu in khel theilova ain enkol atul ngei tura ngai ani Rodrigo hi ni zan masa a gita fenen anin ma chontum khan ain liama Brazil tan po chana lian tak atling kumsang ni somni pani FIFA World Cup khel main Rodrigo hian Brazil legend zingami Ronaldo Nazario ke khoin ama ke ya mal somna ani beisein hlan chong ni om takin chet ala a Ronaldo ke akhoi nuwa ama ke akhoi le ni kha Ronaldo Nazario kha hliamin sataka atlak buak awanga dairei lo zinga chiar thin ania Rodrigo hian kha thil athalo lam zok kha akai ta zok emni tia soizui thar ani na sa leya ACL liam anei ta ka chuan hetia an thar thole ta po hi thil in me tak ani ome West Ham forward Spanish player ni bok Adama Traore hi tuna a khelna West Ham kai shwetu Nuno Espirito Santo hian rit a choi a phal sak talova Tishrol siam that bel ngai to lova ngai sakin unfitness le taksa siam na nipa forma jima rit an choi thin te choi ve to lo turin a khap rit a choi tam tok to etin Nuno Espirito Santo hian Traore hi a khapani kar masa mai khan Traore hian bench pressing tin keziza somli panga a rit club training ground na alo choi kangwa wa towa bench pressing hi shrilokan om takin tuna thalaka kan mu ang hi ani hetiang hian keziza somli panga a rit Traore hian a choi team manager hian rit I choi tam tok toe jima hun mangve to su tin a hril zui ta mak maya Traore hian rit choilam a chunzom arem ri don talavani English Premier League a hian season khata red card choi tamber club chu Sunderland le Queen's Park Rangers an nia anni hian season khat chungin red card tumkwa ve an choi Sunderland hi season khata red card tumkwa choitling masaber niin sangni pakwa sangni som season khan an choya annuwa sangni som pakhat som pani season khan QPR in Sunderland record hi anni rual vele tichuan tun thleng hian anni club pani hi Premier League chanchina season khata red card choi tamber club anni ta zel ria ma se Chelsea hian an khum thei mayangem chu tuna zona ommek ani Chelsea hian season kalmek Premier League a hian red card tumsari an choitling towa match somni pariat atanga red card tumsari choi chu tamve tak ani ome a chorwal phei chuan match lidan zela Chelsea hian red card choi ang ani phak hiala hetiang zela an kal chuan record thar a chelam an siam theidon ti alang tabok tun season a Premier League B ka Chelsea player Robert Sanchez Malo Gusto Trevor Chalobah Moises Caicedo Wesley Fofana Marco Correa le Pedro Neto ten red card an choi to goalkeeper defender midfielder le forward player te position be chana lak point position tin atangin red card an choi vek towa season tir lama tanga hun engemaw chen team kai shwai tu Enzo Maresca po khan red card a choi to bokani khan en phei kha chuan red card an choi hi atam zual pha in khel result le abe bomte in khel le turlama te kaita ila Nizan Khan France ha tual chungin elna Coupe de France quarter final match khel niin Strasbourg in Reims an mi khuala gol thum lutin heng gol thum te hi hun top don haya lu te vek ania minute somret pathumna Strasbourg hian Jacqueline Panisali penalty goal mangin man shruaya minute somret pasarina Strasbourg hian Julio Enciso penalty goal mangin an goal nina an nei velea hemi nu minute somkwa palina additional time a Rimsian Patrick Zabi mangin gol khat an khung vele ma se gol dang alu bel tak lo awangin Strasbourgian gol ni gol khatin Rimsi an ne ani Coupe de France quarter final match hi single leg a khel ani awangin Strasbourgian semi final anin pet kaita a Rimsero an thlata thung
Italia tual chungin elna Copa Italia po semi-final first leg khel niin Como in Inter Milan an mi khuala team pahnih te hi gol khung theilovin an tluan ve ani team pahnih in khel amu nam hran lova a khela anin hne tok ang chin in ven konga po anin veng thadun leya Como hian gol shot nei tam zokin chu po voi nga chawan neya Inter Milan phe chon voi thum chau gol shot nein gol zona an pet mi alavani team pahnih an film khurlu tuga wangin in khel munam an chhap chuak lo ati thei Copa Italia semi-final hi double leg a khel turani awangin second leg hi Inter Milan khel muala an khel vele ang Spanish club tein elna Copa del Rey po khel chun zom niin semi-final second leg a Barcelona in an mikhwal Atletico Madrid sithum fain an hneya Barcelona tan Marc Barnalan gol ni khungin minute somni pakwana le minute somsari panina gola khunga Rafinha an farsa funpek bela gol khat akhung ve bokani Barcelona hian hun tira tangin game rang tak khelin na takin Atletico Madrid hi an nor ngala first leg a silifaya an tlom awangin an tan kong a har sat pha ma se beise na sang tak nein le thalngei tumin Madrid club hi an mi khwala minute samsari panina sithum faya ma an hroi hnu phei chuan Barcelona hian beise an nei sang le zual ma se Atletico Madrid an tom na sa zuala Barca hian gol dang thok chuak thei tabik lovin sithum faya chak chungin first leg a an tlom na tuarin semi-final atanga tlazoka an tangta ani Copa del Rey a hian Barcelona hi champion lai an nia ma se an no moi an hum him thei talawa Atletico Madrid hian semi-final match dang khel tur Real Sociedad le Athletic Club in khela achak jok final a an ma chhon chun zom don ani English club ten elna FA Cup a po fourth round match na hnung ber khel ni ta in Port Vale in minute za somni pahni na a Ben Wayne gol khung hangin Bristol City an neya ti hian Port Vale Premier League Nuai League Sangber Championship po khel phak lo League 1 club hian FA Cup season kalmeka fifth round anin hlangkai ta a fifth round round of 16 ti thin boka hian in ma chhon turte po an chiang kim ta ani round of 16 fifth round a hian Wolverhampton muala Liverpool an lenglu dona Mansfield tan muala Arsenal lenglu tin Wrexham khel muala Chelsea an lenglu dona Newcastle khel muala Manchester City lenglu tin Fulham khel muala Southampton an lenglu don boka Port Vale khel muala Sunderland lenglu tin Leeds United in Norwich City an mikhwalanga West Ham in Brentford an mikhwal don bok nizana vek English Premier League khel chun zom ni in heta hian Bournemouth le an mikhwal Brentford ten gol khung thei lovin point khat ve an hlo chuaka he match hian mol nei tu Bournemouth hin hun tha anin siam tam zoka ma se khoral 5 vekin Brentford point hun tha an nei an khoral veka chu wangin point khat ve a an lung oi atulani anin draw awang hian Brentford hian point somli pali nein tebula pasarina an lua chun zoma Bournemouth hian point somli nei thungin tebula pakwana an ommek ani Leeds United an tloma an mikhwal Sunderland in sikhat fain an hne golom chun hi minute somsarina a Habib Diarra an penalty atanga akhung ani he match hian mual nei tu Leeds United hian in khel thununin hun tha po anin siam tam hleya ma se hun tha an nei gola an chantir theilo 5 vek Sunderland hian voili chau gol shot an neya voi khat chau gol zona an pet ma se point thum hlo chuak zoga an tanga a hlo tling zok an ni ti hian te bula Sunderland hi som pakhanna point somli nei chunga omin Leeds United hi som pangana a point som thum pakhan nein an om chun zom tabok Merseyside club Everton an chaka an mikhwal Burnley sin hi fain an hne gol masa zok hi minute som thum pahni na a James Tarkowski an defender poimo in akhung niin minute somrukna an midfielder poimo Chelsea atanga an laklu Kiernan Dewsbury Holland Everton tan akhung belle boka mual nei tu hian phu takin point thum an hlo chuak ti hian David Moyes an roile nuwa mason Everton hian tebula parian na luain point somli pathum an nei meka Everton hian European competition khelphak beisena an nei an thinung ta zel an hne tak Burnley ero relegation zona ommek niin som pakwana a among ber da tua anom chun zom zela point som pakwa chau an la nei awangin relegate chance an nei sang hle match khelma bak pakwa chau an nei towa relegation zone pona omzinga niamber an phak lona point riat ani mek boka Premier League a in hamtan ain anin hamtan zolo arin omma zok nizana in lanzinga langsar ber Liverpool an tlom thunga
Wolverhampton khelmola lenglutin gol ni gol khatin an tlom he me chha hian minisum sari pariana Wolverhampton hian Rodrigo Gomez mangin ma an hruaya Virgil van Dijk le Ibrahima Konate ten Wolverhampton striker palian tolu bolkanga an chel lova tolu thlop tu Gomez an changtu nei lovin zalen takin bola thei pha tolu siam sakatangin Rodrigo Gomez hian apet gol ta ani hemi nu minute somriat pathumna Wolverhampton hian bol pass sualin Mohamed Salah an achanga thataka alu pui nuwa Liverpool sipur su na turi minute somriat pathumna apet gol ani Liverpool hian chakbei seina nei chunzom ma Salah atlom zoka an tangta thowa additional time minute somkwa palina a Andre an penalty area pona tangin shot anaya Liverpool defender Joe Gomez pet perin Liverpool goalkeeper Alisson Beckeran chet alo lalaklo to boxia ball andan perawangin akaldan ain thlak ta dai boka Brazil goalkeeper hian dang thei talovin Brazilian player vek Andre hian Wolverhampton tan a gol masaber akhung ta a Wolverhampton hian gol ni gol khatin Liverpool an ne pha tabok he me cha hian Liverpool hian ball an changtam zoka ma se an game tempo aran tok lo awangin Premier League table monga om hi an inveng thamhan viau zela Wolverhampton hian an north chuna anti thaviau thin bok goal shot voinga chau an nei chungin goal zone a tumthum an peta Liverpool hian tum som panga goal shot nei ma sela tumli chau shot on target an nei ani Wolverhampton hian an mamo point hum an hlo chuaka Liverpool hian point an hlo chuak ve talawa hei wang hian Liverpool hian an chunga om Manchester United le Aston Villa poina ni rual theina rem chang an nei an bo pelta a tuna hian khel khata khel tam chungin point humin an phak lawa United le Villa te hian an khelma baka point hum an hlo chuak ani phei chuan khelin zada Liverpool hi point rukin an kalsan don ani Premier League champion lai Liverpool hian champion lai khelin an khel lei thei lawa tuna hian Premier League te bula top 6 team zinga tlom ngun ber an nia goal chhuat tamber ni bokin goal difference nei cheber dot tu an ni boka an goal khung zat hi an goal chhuat zat a in pakwa chawin atam zoka he team hian season an mang chhle tun season Premier League a hian match som ni pakwa khel to in tum som pali chau an la chaka tum kwa lai an tlom to point som riat pasari hlo chhuat thei atangin point som li paria chau an la hlo chuak ania tuna an din huna tak phei chuan an chunga omte lepel a in an hnuaya omte hian an ron phak jok mayang a ti thei ania UEFA Champions League quarter chan phak tuma an be mek na a an din mun a thalo hle an chunga omtenen an la in thlau lutuk hleinem kan ti mai thei hria telatana tha chu match khel tur atlem zual towa chu wangin point tlem te a in kalsan po in phak na in lepel na tur chance atlem ve zelani chu wangin Liverpool hian season thara UEFA Champions League an khel phak do nem ala chiang lo hle Wolverhampton hi an chakna a table monga an la om chun zom zela ma se point an puntir ve zela wangin ama ai chuan an kang ta dewa khel ria chau khel tur an nei to awangin relegation zone chwa sanin an him theya ngem tia chuan an din mun a that lo lutuk man em awang khan tu na po hian an relegate lo a in an relegate alarin om zok ma relegation zone pona om zinga Niamber Nottingham an phak lo na point som pakhat ania match khelma bak an nei atangin point som ni pali chau lo chwa tura oma an chakvek don boxi lova Wolverhampton hi chuan relegate an pumpel theilo hi alarin om tafan ani thildang kan soikai ma in zanina in khel tur te hi soikai vele ta ila zanina hian in elna sang sang khel chunzom tura oma chungzinga chuan English Premier League a dar khata arwalin match li an khel dona Aston Villa in Chelsea mikhwalin Brighton in Arsenal an mikhwal dona Fulham in West Ham mikhwalin Manchester City in Nottingham Forest an mikhwal don bok dar khalle mini somli panga a Newcastle United in Manchester United an mikhwal don bok ani La Liga a dar som pakhalle chanveya Rayo Vallecano le Real Oviedo te anin machon don boka German Bundesliga a zanlai pel dar khata Hamburg in Leverkusen mikhwalin Copa del Rey a semi-final second leg match khelin dar khalle chanveya Real Sociedad le Athletic Club te anin machon don boka first leg a Real Sociedad hi sikhat fain an chak towa zanina hian sikhat faya ma hroi sa chungin Athletic Club hi an mikhwal don ani Coupe de France quarter final match a dar khata Lorient in Nice an mikhwalanga dar khatle chanveya Marseille in Toulouse an mikhwal don bok Copa Italia semi-final first leg match khelin dar khatle chanveya
Lazio in Atalanta an mi khwal don bawk ani transfer thuleng kan soi hmain Cristiano Ronaldo chungchang thudik lo thang tawak kha soikai talokila Iran ramin bei atomek nakara Asia khomol puya footballa thunei tu sangber AFC in elna abua saya match khel tura khothlang lama khel tur te chu asa spena achan chu indo omme kara drone le missile nen in beina chun zom zel ani wangania heting kara hiam player te himna an du awangin AFC hian an ro mansa an suspend heting kara hian Asian football khelmek Ronaldo hian achena Saudi Arabia chua sanin Spaina Madrid khua a athlona mangin aom mun asona ama baka achen pui anupui hual Georgina Rodriguez le afate zongzong nen Spaina khosak lailok antum ti thlengin chiartur aom zuinok ma se heng thuleng hi thudik lo ania Cristiano Ronaldo hian Saudi Arabia hi akop pui le afate nen an chua san lova Madrida an kir lavani a khelna club Al Nassr a team training tepo azom zoka Saudi Arabia hi achwa san lo he thu hi Fabrizio Romano le news agency rin tlak tak tak ten an fin fian nuwa antar langani kan topic nunhung beratan BBC na transfer thuleng atar lan te hi soikai vele ta ila heta hian Spanish sanchin buten tar langin Tottenham center back kumsomni palimi Mickey van de Ven hi Barcelona in laklu ngeyan tuma nipui transfer kongka hon huna laklu tuma umzui masaka an nei don mi rorin tar langin Manchester United chuan Portuguese midfielder an team captain ni bok Bruno Fernandes hi contract zia tharpui ngeyan tuma kumsamthum pakhat mi hi kar khata pound noili hlopekin huamin thlun nge zual antum ani melin tar langin English midfielder kumsomni mi Kobe Mainu hian Manchester United ta hian acham zui zeldon em ti chungchanga thutlukna alasiam lova tuna hian amalam hun tur chungchanga club ho tulam nen thu fum fe takpo anla nei theiri lavani Italian sanchin buten tar langin Arsenal chon Inter Milan atangin kumsamni mi Italian forward Pio Esposito laklu andua ma se Inter Milan hian Italian role thar duam tak hi an hral phal lo thu Arsenal hi an hril ani Inter Milan hian sum engzat po dongdon sela Pio Esposito hi hral antum lo bur Italian sanchin buten tar langin Juventus chuan PSG player tuna Tottenham ta na lona khelmek Randall Kolo Muani hi laklu antum dona nipui transfer kongka hon huna France forward kumsomni pasarimi hi team thom chaknan senglu ngai antum Fabrizio Romano antar langin Aston Villa chuan kumsomni parian mi Wales attacking midfielder Fulham ta na khel thatak mai Harry Wilson hi laklu antum dona Wilson hian season kalmek thlengchau hi Fulham a contract aneya free transfera laklu theitur zinga a om mek ani iNews intar langin Brentford chuan Liverpool atanga an laklu Portuguese midfielder kumsomni pathum mi Fabio Carvalho hi kolchun zomzel antum lova nipui transfer kongka hon huna hral theinarem chang an nei chuan hral antum don Football Insider intar langin Manchester United chuan English midfielder Mason Mount kumsomni pasari mi hi hral tumna an nei lova tuna hian Aston Villa le Fulham den an bei sei mek ni in thu athanga ma sei United hian Mason Mount hi kolchun zomzel antumani Italian sanchin buten tar langin Juventus chuan kumsamni parungmi Serbian striker Dusan Vlahovic hi an hnena chamchun zomzel theiturin contract thar an si muwa ma se inremna an la nei lo awangin Dusan Vlahovic hi an chel theidonem ala chiang lova ani hian tun season dai chau hi contract anei awangin contract an ziak thar lawani chuan Vlahovic hian free transfer in Juventus hi achwa san theidon Sky Sports Germany intar langin Bayern Munich le Austria midfielder poimo kumsomni parian mi Konrad Laimer hian contract thar chungchanga indoor mekin inrem lam ero an la nei lo leya Bayern hian contract zia tharpui an tum chungchanga offer an siam le Konrad Laimer te lam du dan ain thlau leya chuwangin contract thar chungchanga indoor mek ni chungsiin inrem lam an la hoi theiri lavani ole khatichin kha tun tuma football Titi kan ngai thak thei chin chu nile photro se